Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni rá tiqkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m rø vdu we Gvray svng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu nø nání angkàng pè í we dang shvngøt we mòngkà íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma nv̀mlat tiq taq tiqkvt Vkàngpè Yesu nvng ang koqcv́nrì nø nání taq zung rvmá hv́ng dangdang léshì lúngì dvgvp Parisherìí ang koqcv́nrì svréshì rvtnø zungshí rvtnv̄m we v̄m we svng yv̀ng bǿà. Wekvt yv́ng mvtv̄má mò nø Yesu svng, Kulá, nà koqcv́nrìí nø nání taq wá mvdaq pv̀nrì wàòe wa nø mvrà shvriò we svng yv́ng lúnshìe. Yadang taq Gvrayí nø shagóng dvpvt pv́nmv́n yà ngà we v́mlv́m aqlv́m pv̀nrì nvng lv́nglv́m zìpv̀nrì ìshøt ègv̀n dvrèrì kø̀mzøp dø lvpat taq vjú vl dø lv́ng lúnlv́m Gvrayí vzíshaq íe wa lòng svng shvdǿme. Dvkv́m we svng yv́ng lúnshìe. Vní taq Vkàngpè Yesuí vtá nò we nø Dawi nvng ang lv̀mboqrì gø svréshì lúngì kvt ang nø Gvray chø̀m svng gùng nø ang nvng ang mèpvng zv̀nrìí nø shvrúngshúrì wa mø̀í nìnø v́mlv́m dvrá màvl we vmíng vkv́ng màvl mvlú nò we mv́r dvtv̄n zidòng lùng svng v́m yà ngà dang mèrø dánøng ma mècíng dárnøng ma wa nø Vkàngpè Yesuí Parisherì kaq svng vkvt dø shvngøt dvtú yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Yadang svng dvdvm nø lvpat taq vchak lung dvgvp gø̀nshaq chutchv́ng we dang taq Gvrayí pv́nmv́n yà ngà we v́mlv́m aqlv́m vrùke ra we pvlapv̀nrì svng gø gø̀nshaq chutchv́ng we tvrà taq Gvrayí zi we zøtnøt shánøt mvkok dvdínøt cíngránøt taqkèní vjú vl dø lv́ng lúnlv́m rvt Vkàngpè Yesu ang taqkèní vkvt dø shvngøt dvtúe shvdǿm nø dvkv́m we svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø vshø̀m taq 6 ciq nvng 7 ciq vdùng taq nø noqngø̀m tø̀ngnø mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Ang nø namaq shvngbeí èyv̀ngnøng we ngà mv̀ng ǿngàe a lòe. Ngà nø shvtnúngpà mvdv̀mø mvrézā shóngnøt lùng mv̀ng téwa shóngshø̀nge wae. Mvrà màvl we vsvngrì kaq svng namaqí vwawa dø kà mèrvtnøngni dvdvm mvnà léshìnøngni wae. Pwálv́m wani ang nø døngman we shóngnøt dvrá angkàng pè í rvtnø íe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Wervt vdè lap kèní wa tiqdá vsvng kaq yv́ng mvdaq wa nø dvkv́m we íe. Kàshvbóng mònggv̀n taq vsvng bv̀n dvcì vrv̀m nø Gvrayí zi we kàru nvng túng laqyà talùng vdáìe. Welùng vdùng taq tiqdvcì nvng tiqdvcì gø ta svng vpǿké ràe. Wekvt wa vrv́m vrá nø vzø̀m weí mòngzø̀llv́m v̄le. Tiqdø v́l shvla we íe. Vdè pv̀n dvcì rìò kàru nvng túng laqyà rì svng nø nàpǿò ke tiqdá vsvng rìò túng laqyà rì svng nø mvnàpǿaò nìnø lvjø̄m màvl vléshìlv́m v̄le wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø tiq gǿ nvng tiq gǿ lvpat taq vhǿmshì we bànchvtrì bv̀nlì rì màbóng yadø vhǿmshì ra we rvtø̀ taq gø Gvray shóngnøtní ta svng dvbvngke nø nøt shvlø̀mkelv́m nònggùn vzíkelv́m dvkv́me wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvdvm shvlae. Pwálv́m wani ngà nø naniò angkàng pè ǿngàe wa nø 8 ciq taq nø Vkàngpè Yesu angni vchángshì nø shvtnúngpà mvdv̀mø mvrézā lùng svng mv́ng téwa shóngshø̀nge wa nø dvkv́m we íe. Vrá nø nøt mvcø̀n taqkèní vléshì we Parisherì nvng rvtø̀ vrv̀m vléshì sháì we bashà rvcv́ngcèrì kaq svng gø vkvt dø shvngøt dvtú we shvdǿm we mòngkà íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmènvm chvngma cúnshàì we lvpat taq nøt mvcø̀n nvng shagóng svng mv́ngshv̀r dø øpshì nø Vkàngpè Yesu angí ni shvngøt dvtú we shóngnøt dvrá vdùngø rvtø̀ vrv̀m kv́mnøt shvdøngshì nø nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat we mòngkà svng yv́ng na ròe. Mòngkà svng ètāshìnøng we rvcv́ngcè gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.